Yav ntuj puag thaum ub, huab tais muaj plaub leeg poj niam. Muaj ib hnub huab tais tau muaj mob hnyav heev. Nws ntshai tsam muaj ib hnub twg nws nruam si lawm, ces yuav tsis muaj tus yuav los hlub, los ntxiv los ntxhua rau sab nruab yeeb. Nws thiaj li tig mus saib nws tus niam plaub, uas yog tus niam nws yuav tom qab no. Tus niam uas hluas tshaj thiab zoo nkauj dua ntaiv, nws hais tias, Niam plaub, koj yog kuv lub paj tawg tshiab tshaj, muaj qab los kuv muab rau koj noj, muaj tshiab los kuv muab rau koj hnav, saw nyiaj saw tooj los puv koj npab. Yog hnub twg txog kuv caij, koj puas yuav nrog kuv hla toj tuag tshaib rawm tuag nqhis, toj zeb dub rawm zeb do lub roob tuag no os me koj niam? Tus niam plaub thiaj li teb nws hais tias, Koj txiv, kuv yuav nrog tsis tau koj mus mog, vim kuv tseem hluas tseem mos. Kuv xav ceev kuv lub cev nkauj xwb no cia, koj mus nug niam peb. Huab tais thiaj li mus nug niam peb, uas yog tus niam nws txaus siab tshaj, tus uas nws qhuas thoob zej thoob zos. Nws hais tias, Niam peb, koj yog tus niam uas muaj peev xwm tshaj, laj mej pej xeem nrog kuv nyiam, nrog kuv qhuas koj. Lub meej mom thiab nyiaj txiag muab rau koj tag nrho. Yog hnub twg txog kuv caij, koj puas yuav nrog kuv hla toj tuag tshaib rawm tuag nqhis, toj zeb dub rawm zeb do lub roob tuag no os me koj niam? Tus niam peb thiaj li teb nws hais tias, Koj txiv, sim neej no kuv txaus siab rau kuv lub neej, kuv yuav khuv xim heev, kuv yuav coj kuv lub meej mom no mus txhawb tus txiv tom ntej, koj mus nug niam ob. Huab tais thiaj li nyo hau mus nug niam ob, uas yog tus niam txhawb dag txhawb zog, tus niam uas muaj txiaj ntsim. Nws hais tias, Niam ob, koj yog kuv tus ntxhais qab qaum, tus uas kuv cia siab tshaj, tus kuv ntsia ntsoov thaum kuv lub zog ntaug. Es yog hnub twg txog kuv caij, koj puas yuav nrog kuv hla toj tuag tshaib rawm tuag nqhis, toj zeb dub rawm zeb do lub roob tuag no os me koj niam? Tus niam ob thiaj li teb hais tias, Koj txiv, koj txhob tu siab rau kuv nawb mog. Ntshe zaum no kuv yuav pab tsis tau koj, yam kuv ua tau ntshe yog npaj koj lub ntees lawm xwb os. Huab tais thiaj li tu siab nrho, ntsia niam ob mus rau niam peb thiab niam plaub, tag nrho los rov ntsia dua, los tsis muaj tus tuaj yeem lees nrog nws mus. Ces nws hnov ib lub suab tom qub qab tuaj hais tias, Kuv mam li nrog koj mus, txawm wb yuav hla pes tsawg lub roob, nqis pes tsawg lub hav los kuv tuaj yeem txaus siab tag nrho. Tsis hais saum neej los yog hauv nruab dab, kuv yuav raws koj mus kom ploj qab ntais txhua lub ntuj os me koj txiv. Huab tais thiaj li tig mus saib, ua cas ho yog nws tus niam loj, uas yog tus niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog ib txhis raug. Nws tau txaj muag heev vim nws hnov qab txog nws tus niam loj. Nws mam li ua tib zoo ntsia na has, niam loj lub cev khoob lug tsis muaj txog ib qho tshav khiav yeev, plaub hau hle tag, tshuav ib niag koog pob txha lawm xwb. Nws lub kua muag tau poob si laim, nws tau quaj hais tias, Kuv me koj niam, ua cas kuv tsis paub xav li, kuv thiaj li tsis pom koj txoj me kev zoo. Kuv cia koj nyob ib leeg yam tu siab nrho, es kuv tsis pom qab yuav hais zaj twg rau koj. Kheev lam kuv tig tau, Kuv yuav tig mus es yuav tsis cia koj yoo tshaib yoo nqhis, os kuv me niam nkauj txhav qaib. Lub ntsiab lus los ntawm zaj dab neeg no txhais hais tias tus niam plaub yog yus lub cev taj ntsug, nws yuav nrog yus mus tsis tau. Thaum ua neeg nyob ces yus yuav nrhiav rau hnav, yus yuav nrhiav tshuaj los tha. Tus niam peb yog yus lub meej mom thiab yam khoom siv. Thaum twg tsis muaj yus lawm ces yam ntawd yuav poob mus ua luag li. Ib yam li tus niam peb yuav mus nrhiav tus txiv tom ntej. Tus niam ob yog yus cov phooj ywg, cov neeg txheeb ze. Txawm lawv yuav hlub yus npaum cas los txog hnub yus yuav mus, ces lawv tsuas yog quaj thiab nyiav xwb, lawv tsuas xa yus mus rau yus lub tsev tshiab xwb. Tus niam loj ces yog yus tus ntsuj tus plig thiab yus tus kheej. Ua neeg nyob yus ntshaw noj ntshaw hnav, ntshaw nyiaj txiag, ntshaw meej mom thiab ntshaw phooj ywg. Yus yuav ua txhua yam vim yus ntshaw txoj kev tau zoo, tiam sis yus tsis nco qab txog yus lub cev nruab nrog lawm. Nrhiav ib lub sij hawm rov los hlub yus tus kheej, mus tso pa, mus lim cua, kom yus lub cev noj qab haus huv, kom yus tus ntsuj tus plig muaj txoj kev kaj siab. Ntawm no kuv yog niam Tswj Fwm Vaj, kuv ua nej sawv daws tsaug uas nej los nrog kuv mloog zaj dab neeg no thiab. Yog nej ho nyiam los ho pab qhia rau kuv, pab share thiab pab comment below, ua tsaug ntau.